aldaw na inaramid ti Apo. Umay kayo, nagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo itagundaway, danggayan tayo, da Steve, ken Aisa, iti da iti panangidaton da iti panagdenada, iti Diyos, agbalinan na santuan, awaten da iti asakramento, da iti nga pamilya, maawagan na nasantuan a pamilya, danggayan tayo ti karkararagda, sapay kumata maitong palda, da ito'y annuguten, tina Christian one a panagasawa. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo pedagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Intay dayaw ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda, imunan nagtaka, itanok daka, pagukbawan daka, daydaya, wen daka, agyaman kamken ka, kabuiti na indaklan adayag mo. Gloria iti Diyos, Iti kangakwan, Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakawali namin, ken sika apuya Jesu Kristo, bugtong nga anak ni Diyos nga Apo, Kordero ni Diyos, ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, sika amagikan, kadagiti basbasol ti lubo, kaasyan na kami, sika amagikan, kadagiti basbasol ti lubo, awaten kaday to'y ar-ararawmi, sika situtunga, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, yan tangay siksika o ako, Jesu Kristo tinasantuan,
iti gloria ti Diyos. Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinagbalin mo ana santon a misteryo ti singgalot ti panagasawa, ket iladawan na ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Timodem kadda ito'y panangidawdawat mi kada Steve ken Aisa. Si tatalekda ken ka, ket si tatalekda met iti maysa ken maysa, amang pasengkad itanga aldaw ti panaginnayat da. Aramidem ko mga iti amin na panagbiagda, paneknikan danto dayta nga ayat. Dawatin mi daytoy gapo ken Apo Meso Kristo, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Tobias. Idi isudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka, patgek nga asawa, agkararagta iti apo, iti panangaasin na ken ilisin na ta iti piggad. Bimangon ni Sara ket nagkararagda, iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, may kari amay tanok ka, madaydayaw kuma tinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana, iti imatang ti amin na parswam, iti langit ken dito'y daga. Pinarswam ni Adan, ket inted mo kinkwana ni Eva, nga asawa na, nga agpaay akatulungan ken kabadang na. Nagtaod ti pulit, ti tao kadakwada, tati kinunam saan anasayaat iti lalaki nga isuna. Mga ramidak iti kadwana a kaarngina. Apo, pinilik ni Sara gapo iti natakneng apanggep, saan agapo iti derrep. Kaasyan na kami kuma, ket ipalubos mo nga agbiag kami, aging gana iti kinalakay ken kinabaket mi. Sangsang kamay sa akinunana, Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Ti kaasi ti Apo, punwen na dito'y daga. Naragsak ti nasyon, at ti Apo ti Diyos na, when naragsak ti pinili na nga agpaay kenkwana. Ti kaasi ti Apo punwen na tuy daga. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng kinkwana, when salwadan na dagiti agtalek, iti di agbalbaliw nga ayat na. Ti kaasi ti Apo punwen na tuy daga. Isaad tayo ti Apo, tinamnamaen tayo, isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Nagragsak tayo gapu kenkwana, agtalek tayo itinasantuan anagan na. Ti kaasi ti Apo punwen na tuy daga. O Apo, adda kumakada kami iti di agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamaen mikin ka. Ti kaasi ti Apo punwen na tuy daga. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Daytoy dagiti tattao ti Dios. Inayat ken pinili na kayo akukwana. Ngarod, ikawesyo ti kinamanga asin na, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinakawan no adda. Pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapol nga agpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket dagitoy amin, inayon nyo ti ayat, amamasinggalot anaan-anay, iti iso amin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kumakada kayo, ti puso yo. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti maysa abagi. Kanayon kumanga agyaman kayo,
agtaleneed kuma dagiti puso yu ti mensahe ni Kristo iti amin na kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, hemno ken espirituan na kankanta, anapno iti puso yu. Panagyaman iti Diyos nga rod, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus, agyaman kayo iti Diyos Ama, ababaen ken kuana. Ti sao, ti Apo. Sa uka kada kami, silawang kadwan panunod mi. Ikatemet wadwami, sisasagana kamadunge. Hintay amin Ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria ti maipaaykan ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tibilin ko, agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, iso ti panangipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko no tong palin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo, ta saan nga ammo ti adipen ti araramiden ti Apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem, ta impakaammok kada kayo ti amin anangeg ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no dikat siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado, ket manayon kumatibo ngayo. Iti kasta iti ti ama kada kayo ti anyaman adawatin nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod tibilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Nagtugaw tayo. Good morning. Good morning, Steve and Isa. It's your day. Nasaya at daytoy nga gundaway nga umayo idaton iti Dios daytoy a panagkalaysa. Tauray agdindin na kunatayo no haan nga nabendisyonan iti side ti Roman Catholic Church. Nagkasarman ti sa bali a pamati wenno sibil. Mai-consider latta nga live-in dayjay. Live-in latta ti panangi consider tayo. Santulaang agvalid deta nga panagkalaysa no umayo isaklang iti Dios mabendisyonan. That is what we call sacrament. Sakramento ti awaten nyo. Iso ti awaten nyo tata. Idi kalman at daimay nga bisita agabuda jay Nevada, USA. Ipagpabless da di jay wedding ring da. Ta anniversary da 25 years kanon. Kakunak ijaydan ang nagkasar, ijaydan nga kwan, naggigyanan, ijaydan nga nabayag, kakunak nasaya at man, kas ano nga nag-sustain kayo dahita married life yo, tanaka din dangerous ti married life tata, kunak jay, naginawat, ure at nagsakit, taka survivor pa iti cancer di babae, imbuhos lata mo jay lalaki ti ayat na, naginawat da, aging gana nga pagpublisan da 25 years ala na saya at abutan nyo ti 50 years kung kunak nga rod kadakwada taapay nagdangerous ti married life tatan nakasensitive naka very vulnerable ti married life tatan adu dagitay kumarit nga umayag kasar pagbiit laeng into no kwan ti umuna nga solusyon da sina nakabuteng tatan ta uray no, si kakasar,
kaslala bali aleng-aleng into no kwan insukanan. Mayata, dijay side di lalaki, side di babae, nagpili man ti sa balin, nangalaman ti partner nan, mabalin da dijay selfish, selfish dijay nga decision. Sino ti agrigat, dijay anak nga mabati, dijay ti marigatan. Dijay kumati dawat ko, ay sakin Steve sa bagay, nataangang kay meten, ngamantay nga amo niya. Awan. Amoy ti panawuntatan ka, ori bakbakitanan, makisina, makiasawa pa ilang. Tsaka mo naggapon talaga ito eh. Na may mayat magistorya na di na damag ko ata mismo, agbarkada da, agkadwa da trabaho, nagsinukat da ti bakit. Nagsimswap da. Eksakto nga di asawa na, iso inasawa na, wen. Napanda ka no ti parbang, diyan mo, taga-kabarwan ba diya kapitana? Alwa na mistib ko taga-kabar. Haan nga taga-kabarwan. Diyan very dangerous, nakalaklaka ti panangipagarup dati panagasawa. Taapaya, no daduma, diyan tingamin agasawa tatan, ti berbirokan da, agberbirok da iti perfect marriage. Perfect husband, perfect wife, awan dito'y lubong. Pulos. Haan nyo hantay mabirukan dito'y lubong. Awan ti perfect nga biyag dito'y. Uray padi ka. Uray no anya ti anggulo ti biyag tayo. Awan ti perfect nga. Nangrura ti panagasawa. Awan ti perfect. Nagberbero ka, Steve, ti perfect nga Aisa. Awan dito'y. Addan tulat ta pagkamalyan na uray na pintas. Sa uray si ka Aisa, nagberberok ka ti perfect nga Steve. Uray no nataraki, haan tulat addan tulat pagkuhan na. Pagkurangan na. Anya nga rutin na pintas nga aramidan tayo. Haan nga perfect ti panagasawa nga mabalin nga pagbalinan anaragsak. Mabalin nga pagbalinan anasantuan. Kasano, nagpintas dati imbaga ni San Pablo. Ikawusyo ti kina manang nga asi. Maasyan kayo kaasyam, no nagkamali awatem pakawanem. Ikawusyo ti kinaimbag, kinapakumbaba, ti agpungtot, ay sa ti agpungtot, ti agburang, haan abasol. Ti basol ijay, no pagsasawam, ampay survive. No, normal na ti tao, ti agpungto, ti ag-flare up ko na tayo, ti madi, dayjay, agsao ka ti dakes, agilunod, agkwakamutan, maturog ka tarwaran. Sa mong tumula pan sirsiripan no, umang anges pa'y wun no haanan. Haan nga dakes ti agpungtot, basta mo itulok, di bagim nga agbasol. Kasi mo, Steve, hanga dakes ti agpungtot, basta mo nga palubusan di bagim nga agaramid ti madi, no, agpungtot ka, nangro na ta asawam, kunada ka, dagiti babae no daduma gamin, no, agpungtot da ay masapol nga pagsasawak, father. Wen mayat-mayat nga pagsasawam, sakan to agin susori, ngam dadamid sa sbindan, bumasit di talek na. No, hanga masapol nga ibaga haanen. Anya ti kunanan to'y, ay kawusyo ti kinapakumbaba, wen awanti perfect, addalat ta agpungtot, addan tulat ta masaktan, addan tulat ta ti feeling na hanga mapanpansin mabaybayan, nga mabalin nyo lat nga agbalin nga nasantuan, and di jay panakaawat, aginawat kayo. Sa bagay niya, nagkadkadwa kay meten, nagdindin na kay meten, ngam adupay. Anya may kinasingpet, ikawusyo ti kinasingpat. Haan nga mabalin nga ko na tayo nga nagkasar kamin ka nasaya at tibiyag may aging gana ti tong pa ay hawan ti kasta nga panagasawa. Ibagak nga ulit-ulitan awan ti kasta nga panagasawa. At dan tulatahan nyo pag kinaawatan. Anyo tinapintas nga pampanunutan nyo Steve ken Aisa. I-treasure yo no anya dayjay si ka Steve. Ididamo nga makita ni Aisa anya dagiti banag nga kinayat mo kanya na. Anya ti rason nga inarem mo. Wano ni Aisa nagarem? Ngaya, wan samad. Si kama Aisa anyamot ti rason nga isuna ti asawa akon anyamot dagiti napipintas a qualities na.
I-treasure yu dayjay. Haan nyo nga pukawan. Tano na pukaw nga min dayjayan, dayjati kung kunana nga talagken respeto, no napukaw dayjati panagasawan, awanen, madadael, aging ganan nga nakaalalas nga dengdenggen. Han nga naalas mga tanga denggen, nakarigrigat nga dengdenggen nga kunanan to jay lakay mo uno bakit mo ka sino ti kadwam ni kabalay ko kaslamo labaon. Hanmutan nga ni bakit ko, hanmutan nga ni hani, hanmutan nga ni darling ko, idi ka asawa na kag darling damat, idi ko ang kaya kabalay ko kunanamutan. Nisuti ko nakdikalman, anya dayta, kada kaya imay, anya dayta 25 years of love, wano 25 years of sacrifice. Daya tilawagan nyo Isaac and Steve, dayta pa nagdinayo, panagdin na kadi nga ayat, wano panagan ay ano saklaangan, sacrificean. Ngay ado ara kita agdindin na toy. Ore damagan nyo kadagi sagay sa inyo nga damagan kadagi taninong kadaninang yaw sino ti agdindin na kada kayo ti agin in nayat pay. Baka wampay dua. Baka dagita ka ano saklaangan father pagpagapumila kadagi tay apumin. Tay di agin inarim dagita kamaya kaslama kanyayo May di agar arim ni Steve ako no pan ag-shopping di babae nung numumad kay nga babae mat mangirurumang kay nga ag-shopping apaya nakakitkitang kay nga orayon ta ang kitaam di umuna nga store ipairuar mo amin pilyam amin mapangka di banger nalpas mo amin malemton di may imo na nga pilip ing kaalaan hanga kayat ti lalaki dayjay tadakam nga lalaki no inya di nakita mo alaamon awid. Kada kayo maisong hangag kadwa, ngam nag-boyfriend pay laang, an-anusan jay lalaki. Uray na gadok awit jay lalaki, mapandama kitsyenda, maanusan na. Inton lumakay bumakit dan, tulbag tulaiggan jay lalaki, intan! Hindi babain to, nagaduti ay ubana kada ko, kanan tong kayat nga awit. Itong kitkitaam, agin inayat da pay, wano sa ano, daduma ka an-anusan dan, nagiti lalaki ka, nasirib damat. Napan na grocery wan na apan makitsyenda ni bakit dak ibaon da di anak na kang kakwartam idraybam ni antim ko na nakayatin nga mauray ang taapaya sa Bali kanagrigat kung kunak Isaac and Steve day ko madaytoy panagasawa yo ak uray lumakay bumakit no agpaot day tilat na kumaa na igamerti ayat haan laengan nga agin in nanos. Imagine nam data gasawa kayo mapukaw tatalag titong galmaysa. Manulang nga tawon nga agdin na kayo nga na sweet. After that, 10 years, 20 years, 30 years, 40 years nga purgatorio tabiyagyaw. Hindi ka pala darsan ti matay no kasya Steve. Hindi ka pala darsan ti matay no, agdin-din na kayo nga maawan ti ayat na. Kasi ano nga ro daytan nga panagdindinan nga awan ti ayat nan agin innanos kaylat agin innawat un ikawis tayo dayjay nga gaburan nyo latta ati ayat nagpintas man di kunana di Facebook amok nga man nag-Facebook kay amin ta marites kay mo ila amin kunana di kanu lalaki no lumaklakay sumingsingpet agbalbalin nga loyal iji pamilya na agbalin nga disiplinado di kanu babae no bumakbakit dalos kan nga dalos, no makadalos agunget, mahilig sa kape, kang runaan na ti amin, agbalbalin ka no nga dragon, umuyong nga umuyong. Haan, mabalin nyo ti aginawat nga addaan ti ayat, dahil ti bagbagana. Anya ti kaharit yo ditoy, anya ti mabalin tayo nga pagarmas ditoy, umuna, talag. Anyo nga dadaulan ti talag ti tunggal maysa, Steve, Aisa, no once nga nadadaal ti talag tunggal maysa mangrugin nga maawan ti ayat haamo mabalin nga ayaten ti tao nga hamo nga talken agtinalag kay lata no addaman dagiti gundaway nga medyo nagduadua ti maysa isobliyo dayta nga talentalag respeto ni Steve Aisa iti sango ti tao si Steve respeto mat ni Aisa. Haan nyo nga mauray ti respeto nga itad ti sa Bali agraman naganak kada pamilyayo no haang kayo nga mismo nga agren respeto.
Ibatyan nyo kung na jay. Ang respeto yo, iti tunggal maysa, hanyo mo maitid dito na awan respeto yo, ti bagbagiyo. Dita sumrek ti ayat. Kang runaan na, dayaan na espirituan nga panagbiag. Uray adda income yo, uray adda sa nikwayo, uray sa nikwayo, amin nga sa nikwa, nohaan nga makastrek ni Apo Diyos ita nga panagasawa, kawaw. Awan ti meaning na, awan ti kaipapanan na. No tila berberukan nyo ka income, tila berberukan nyo ka sa nikwa, tila berberukan nyo ka dagita pan nakaidaydayaw, no awan ti ni Apo Diyos nga sumrek ita, awan nga hanyo nga maibiyag dagiti galad nga kasapulan narigat. Isu dito ko na ni Apo Jesus, panagiinnayat, sakay lang makapaginnayat, no adda ni Apo Diyos, paggapuan ti ayat, sagot, Diyos, na Diyosan agalad. Paggapuan ti kinapakumbaba, na Diyosan agalad. Paggapuan ti panakaawat, na Diyosan agalad. Isong ano, awan ni Apo Diyos ditan, ay mangrugi kang agbilangan. Mangrugi kayon nga agbilang ti pagkapsutan ti tunggal maysa. Mangrugi yon akitaan ti pagkapsutan na ngamno adda ni Apo Dios kabailan nyo nga sarakuyan dayta nga panagkadwa. Alam makikaysa kami kada kayo sapay ko matatinamnamami agbalin ang napudno na Kristyanwan nga pamilya, pagtuladan nga pamilya. Takanayon ko nga ibagbaga. Paggapuan ti nasayaat nga tao, ije unag ti pamilya. Paggapuan ti dakes a tao, ije unag ti pamilya. Hangkay nga agpabasol ti kaaruba uno anyaman, dapat da kayo ti umunang mangpatanor nga nasaya at dayta nga pamilya. Alangaro tatagundaway, aramidan tayo ti panagkalaysa, da Aisa ken Steve, dagiti naganak ken mga anak nga dagiti principal sponsor agtader kayo ti abay ken likodanda. Dagiti parents da Aisa ken Steve o may kagtader ti abay da. Di principal sponsor apo may kagtader ti abay na da kayo nga sponsor apo agtader kayo ta tugaw ya. May principal sponsor agpasango. Sino ti principal sponsor? Itakan. Amo ni panin nagalis siya. Steve, ken Aisa, itang aldaw imay kay dito itapno patalgadan nyo ti panaginayat yo babaan ti agnanayon asing galot. Iti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panangidawdawat daytoy agimong kada kayo. Tapno ti Dios iburay na kumati na boslo na pambendisyon ken panulong na kada kayo. Amang tungpal kadagiti annungen ti kasasaad ana asawaan. Da kayo met kakabsat nang runa kada kayo nga naganak ninong kadaninang. Dawatek kada kayo tatarabayin nyo kumaida babaan dagiti karkararagyo ket awatin nyo ida akas baro asa nga pagasawaan iti sidong tina Kristyanwan agimong tayo. Sungbatan nyo nga rod asipupod no dagitoy asaludsod. Aisa may kamutla ang dito asibubulos tanakem mo tapno ising galot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawa. Wen apo. Steve, masidig kayo. Imay kamutla ang dito asibubulos tanakem mo tapno ising galot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawa. Wen apo. Steve ken Aisa siradaan kay laeng adwa amang isuron to kadagiti anak nga ited ti Dios kada kayo tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wen apo. Wen apo. Yan tangay kayot yu ti agkalaysa, agsinango kayo, hindi sumpay lata sabong mo dyan. Aginigang kayo ti ima. Ket ibkas yu ti panggapyo, iti saklang ti iglesia na, babaan ti panang songbat yu kadagitoy asaludsod. Kanawan, kanigid, agkoros kasta. Songbatan yu dagitoy asaludsod, Aisa, kayat mo matlaang nga kadwam, ken asawam ni Steve, babaan dito yung seremonya, kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen apo. Yawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen apo. Awatem matlaang akadwam ken asawa. Wen apo. Steve, kayat mo matlaang akadwam ken asawam ni Aisa, babaan dito yung seremonya, kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen apo. Yawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen apo. Awatem matlaang akadwam ken asawam.
Wen Apo. Ginasilig kayo, ginigin kayo. Surong kandak na nga karara. O Apo mi a Diyos, O Apo mi a Diyos, ipaay mo kadi, Ipaay mo kadi. amanipod ita nga aldaw. amanipod itang aldaw. Ipuso ken kararwami, Ipuso ken kararwami, at kay kaysada iti amin abanat. ag kay kaysada ti amin abanag. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Pinabak nang man wenno kinapanglaw. Kinabak ng man wenno kinapanglaw. Sakit man wenno salunat. Sakit man wenno salunat. Inggat di nakampag sinaen ni patay. Nginggat di nakampag sinaen ni patay. Ket ita da kay amin nga adda ditoy saksyan yo asyak babaan ti turay ti iglesia patalgedak ket bendisyonak daytoy asing galot ti panagasawa itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Bendisyonan nyo. Bendisyon. Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsing. May ka dito dagiti nakaiganti aras ken singsing. Ganun. Titulong tayo aday tinagan ti Apo. So nangaramid ti langit kandaga. Bendisyonam kumararag tayo bendisyonam kada Apo da Steve ken Aisa nga adipen mo kadagiti naan-anay asan ni kwa ditoy daga iso da aladawan dagitoy nga aras ket iserbida kuma apangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kada Apo dagiti nga singsing tapno da Aisa ken Steve nga mangising kadakwada agtalina edda kuma nga agbiag iti sidong tinalagda panaginayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kada Apo dahil tinasanton a Biblia nga iso tinaglaon ti saom sapay kumata basaen ibiyag ken iburay da Aisa ken Steve iti panagbiag dadawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Alaam di singsing ni Aisa. Alam di singsing na. Aisa. Usarem dayto nga singsing. Kastanda ti ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Steve, usaram daytoy nga singsing. Kastanda ti ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Sugat. Ano pa yan? Siningsingaw mo sa balay? Wala. Sa mo siningsingaw mo sa balay? Wala na ito yung aras. Ganang doon ito. Ayam di babana. Ayatek nga asawa. Iyawat ko dagitoy nga aras. Kastanda ti pinangidaton ko. Di bagiken ka. Ngagpaay nga pagimbagam. Kinti pamilyata. Itinagan ti Ama. Kinti Anak. Kinti Espiritu Santo. Wen awatak ida. May ted mo. Ted mo amen niya. Ang kamangidul-dulain mo. Si kamot imaidam mo. Mga data nga order.
Ta uray no ti say isa ni kwa uray basit no imaidan umanay uray adono na barayuboy kurang nya iso ti pangrugyan ti mistras ti agasawa dayta no once nga naglinamang kay iti dayta no hangkay nga anisan mangrugin ti mapukaw ti talag iso nga agtinnalag kayo iti sa ni kwa nya. Umiggan kay nga dua awatin nyo nasantuan a Biblia nga iso tinaglaon ti sao ti Dios. Basahin nyo, ibiyag nyo, iburay nyo kadagiti tattao, iso kumati surutin nyo nga mangiturong iti na Kristyanuan nga panagbiag nyo, nya? Okay. Kakabsat mapadayawan nga mangiparang kada kayo, ti kabarbaro anak Kristyanuan asa nga pagasawaan, the Mr. and Mrs. Steve Ken Aisa Zapata. Palakpakan tayo, congratulations. Agparintuman kayo. Agtugaw tayo apo. Dagiti mangsindi ti kandela, mangikabil ti belo ken cord aramidan tayo. Masindyan ti kandela. Tumakder tayo para iti kararag sa pasap. Idawdawatan tayo ti iglesia, kindag ito'y akakaskasar, at ipanagasawa da, iladawan na, ti panagkalay sa ni Kristo, ken ti iglesia na, ti kuna tayo pagsungbat, denggen na kamkadi. Idawdawatan tayo ti Iglesia Katolika, iti isa nga lubungan. Dagiti mangi pangulo ken kuana, ken dagiti mangi torturay iti daytoy a Pilipinas. Dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, ken dagiti matutuo ken marigrigatan. Dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo da Steve Ken Aisa, tapagkaisaan kumati Diyos ngagnanayon dagiti puso da. Dawaten mi ken kaapo. Idawdawatan tayo ti Diyos. Idawdawatan tayo tailisi kumati Diyos ida, kadagiti pagdaksan, palaganen na dagiti rigrigat da, ken papigsaen na ida iti tiyempo ti suliso. Dawaten mi ken kaapo. Dawaten tayo, tariingen kumati Diyos ti grasya, ti sakramento, ti panagkasarag, kadagiti naasawaan nga da ditoy ita. Dawaten mi ken kaapo. Manakabalin kan agnanayon a Diyos kitaem kad asi dagitoy nga adipen mo ipaay mo kad kadakwada ti panagtalay na edda na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa ket kalpasan ti atidog ken nasingpet a panagbiag gungguna amto kad ida ti agnanayon aragsak agraman dagiti anak da ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo aramidan tayo ti panagdaton. Idatun mi ken ka, sagsagot ni anan lumo, pagyaman mi ken ka managparabor nga ama, awatem pasantem ida, daytoy tinapay pasantem kuma, ken daytoy arak nga idatun mi ken ka, ket sabay la kuma tamay karida iti padaya, apang supapakmin kinadongo mo
karida iti padaya, apang supapakmin kinadungom o ama. Idatun bigen ka, Apo, nagragsak mi nga anak mo. Pagyaman miken ka managparamor nga ama, awatem pasantuem ida, daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak nga ita-idatun miken ka. Ket sapay la kuma tamay karida iti padaya, apang supapakmit kinadungom o ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Awatin na kumada gito ya daton ka dagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem ka dagitoy daton mi ama ipaay kada Steve ken Aisa babaan ti panaripatom pinagkaysam ida bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagdaan na asawaan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. At dada na si tatag-ay iti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kariket Pudno una yo may ikarikat rumbeng tumutop ket pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiempo ken disso agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayon a Dios tasika intag ay mo ti tao a parso ta kinaimbag mo ket intanok mo iti kastaunay tati panagkallay sa ti lalaki ken babae imbatim ti ladawan ti ayat mo pinarsom ti tao gapo iti ayat ket di mo sardayan nga ayaban amang tungpal ti linteg ti panagayat tapno iti kasta pakiranudem to ti agnanayon nga ayat mo ti panaginnayat ti lalaki ken babae mapasanto iti sidong ti sakramento ti panagasawa ket agbalin at anda ti ayat mo gapo ken Kristo dagiti kuro dagiti angheles ken dagiti amin asa santos agdaydayaw ken agrokbab da ita gloriam iso adawatin mi nga ipalubos mo ko mga itimpuyog mi met nakurapay atimak mi kat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, at Diyos kadagiti amin. Amin a parswa, ti langit ken daganap no, iti pagkay daydayawan, usana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, usana, usana, usana iti kangatuan. Usana, usana, usana iti kangatuan. Nagparintumeng tayo. Pudno unay apo abiig ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo.
Hastamet akalpasan da di pa nang rabi, ida na nga la iti kalis, nagyaman manin ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, ipapatay mo, uapo aking gaiti, iyaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngad na dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met nila iyo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ta ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Pagaryam matungpal kuma, tinagem mo dito'y daga, agasa dilangit, item kadaka, ialdaw iti paginayon alda
Idawdawatan tayo da Steve ken Aisa, itatarugyan dati biyag ana asawaan, iti na Kristyanwan na panagbiag, takan kanayon tulaeng analag dati panaginnayat da. Nasantuan nga ama inaramid mo ti tao aladawam, ket pinarsam ti lalaki ken babae, tapno babaen ti panagkalay sa dati puso ken bagida, matungpal dati annongenda ditoy abiyag. O Diyos, inaramid mo at ipanaginayat dagiti agasawa, iladawan na dahi di panakitulag mo kadagiti tattaom, ket iparangarang na ti panggep ti ayat mo, ket ti panakasungpot ti sakramento ti panagkasar, mailadawan met ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na, dawatin mi ti pamindisyon mo kada Steve ken Aisa nga adipen mo, ipaay mo kad apo, itatarugyan dati agbyag iti sidong dahiti asakramento, tagpinaraman da kadagiti parabor ta ayat mo, ket iparangarang da iti maysa ken maysa kadakwada, ti pakakitaan, ti kaaddam, ti baet da. Pagbalinem amay maysa tinakem ken puso da, ipaay mo kad apo tataginayunen danto ti balay abangunen da, babaan ti gaget da, isuro danto kumadagiti anak da, iti na Kristyanwan na panagbiag, ket isagana da ida maikameng iti nailangitan a pamilyam. Bendisyonam da iti anak mo babae ni Aisa tapno na imbag to nga asawa ken ina, ket taripatuen nanto ti pamilya na ti ayat ken dungo. Bendisyonam ni Steve tapno na pudnon to nga asawa ken naimbag nga ama. Nasantuan nga ama, ipaay mo ka dita dagiti nagkalay sa ditoy saklang mo, ket kalkalikaguman dati makidaya ti altar mo ditoy daga, mapagasatan danto kumamet a magipangan iti padayam sa dilangit, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. O apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanyak, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, et kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta ko maamin. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo, kapya kada kay amin, kapya, kapya. Daro ti Diyos amang ikat pasba sulti lubo, apo mga sikat. Cordero ti Diyos amang ikat pasba sulti lubo, apo mga sikat. Cordero ti Diyos amang ikagpaspasul ti lubo, item kadagam ti kapya. Agparing tumeng tayo. Adtoy ni Apo Hesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingaw, may kakanyak, ti may salaeng asao, mapaimbag tontoy kararo. Inayat kayo, daytoy ti bilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Ikatan nga aya nga ipakita ti tao, isut pa ng itet na
na para kadagiti gagayem mo agi inayat tayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo da kayo iti gagayem ko lutong palanyo tibilin ko saanen nga adipen ti awag ko taimta kaamok ti amak kada kayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo saan na da kayo nang pilikan niya no di ket siya pinangpili kada kayo dinutukan kayo nagmula iti adu ket manayon kuma tibungayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Tumakder tayo. Dawatin mi man nakabalin a Diyos, tati sakripisyo nga idaton mi, kenti komunyon nga inawat mi, palagdain na ti panaginayat, da Steve ken Aisa, kastamet kuma, ada ito nga Eukaristya, ipain na kada kami apada-pada, tanamaan at tulong mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Steve ken Aisa, kita tanaawat yun ti sakramento ti panagasawa, ipaganet-get ko kada kayo, nga agbyag kayo anapudno iti maysa ken maysa. Aisa, ayayatem ti asawam, ket agbyag ka na imbag, nga ina ken asawa, ket agtalinaed ka iti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. Steve, ayayatem ti asawam, kas ni Kristo, ayayatem na ti iglesia na, magipagbyag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Diyos. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Steve ken Aisa, agdumog kayo, taawatin nyo, tinadaega pamindisyon. Sapay kuma, tati agnanayon nga ama, taginayunen na ti panaginayat yo, tapno umapay kada kayo ti kapya ni Kristo, ket agtalinaed iti uneg ti balayyo. Amen. Maadaan kay kuma itigasat kadagiti anak yo, maliwliwa kay kuma kadagiti gagayem yo, ket si kakapya kay kumalaeng kadagiti amin at tao. Amen. Paniknikan nyo kuma ti panagayat ti Diyos iti lubong, iti kasta dagiti agladladingit ken marigrigat, masarakan da kada kayo ti kaasi, ket siyaman danto ang mangawat kada kayo sadyay taeng ti Diyos. Amen. Amen. Kat bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, ken ti panagkalaysa, da Steve ken Aisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo.